Ahí se ve que está aplanada la bolillita. Esta está lo mismo. Ve que queda. Ahí se ve. Esta está lo mismo. Esta está lo mismo. Bueno, esa es la causa de cuando una bicicleta o una de las ruedas hace un sonido como que se traba o ruido de metal que hace tipo crack, crack, crack. ¿Ve? Tuve que desarmar porque hacía ruido, medio que se trababa. Que hay que revisar la bolillita que no estén así y su tuerca cono que no esté gastada, como en este caso. Y revisar ahí adentro que no se esté rompiendo el metal y limpiar bien y poner bolillitas nuevas que no estén rotas, ¿no? En este caso ya tengo acá nuevas.